Le temps-agi, amek i iga? Wali, iṭij, ageffur, en même temps. Armi d-itteffeɣ wagi mu qqaren tislit n unẓar. Ad nettwali yuli-d i lebḥer. Iruḥ-d iḍewwer-d akkagi, yeffeɣ-d iɣzer-agi n wat. Yesɛa sebɛa les couleurs, sept couleurs i yesɛa. Tura yecbeḥ mliḥ. Akka, nezmer ad t-id-neṭṭef akka amek akka iḍewwer le cercle-agi. Voilà. Tura yuɣal yeddiplasi ciṭuḥ dihin. Yal tiɣaltin. Ala, ad twali, démarrer di lebḥer. Yuli di lebḥer. Anqas tislit n unẓar, comme qui s-iqqar. Iruḥ-d akkagi, ama d iɣzer-agi n wat. Tali yecbeḥ mliḥ, c'est magnifique. Atan deuxième, yettban-d deuxième dihin. On double différent.